Mari mengenal hewan-hewan laut. Singa laut. Singa laut tidaklah berbahaya bagi manusia. Paus orca memiliki bentuk yang imut. Paus orca disebut juga sebagai paus pembunuh. Ubur-ubur. Ubur-ubur hidup di semua lautan di dunia, mulai dari perairan hangat dan dingin. Angelfish. Angelfish adalah ikan hias air laut yang hidup di terumbu karang. Ikan buntal. Ikan buntal berbahaya jika disentuh atau dikonsumsi oleh manusia. Penguin. Penguin adalah sekelompok burung akuatik yang tidak bisa terbang. Penyu. Penyu adalah kura-kura laut yang bisa ditemui di semua samudra di dunia. Kuda laut. Tahukah kamu, kuda laut tidak memiliki perut yang menyebabkan mereka menghancurkan makanannya saat memakannya. Kepiting. Kepiting dapat hidup di berbagai habitat termasuk laut, air payau, air tawar, dan bahkan darat. Plankton. Plankton hidup melayang-layang di air dan tidak memiliki kemampuan berenang yang kuat. Hiu. Hiu memiliki kerangka tulang rawan yang lengkap dan tubuh yang kokoh. Lumba-lumba. Lumba-lumba adalah mamalia air yang sangat cerdas. Ikan badut. Tahukah kamu, ikan badut hidup sekitar 8 tahun di alam liar dan 12 tahun atau lebih di lingkungan yang dilindungi. Bintang laut. Bintang laut adalah hewan karnivora. Ikan tuna. Ikan tuna hidup di perairan terbuka, bukan di dasar laut atau dekat permukaan.